Ia o se vaai atu lena i le isi fale lena ua maea lelei ona fai. Manaia tele lenei fale Orchard. Ia o le autilo atu lena i tai i le sami. Ia nai tama na na foi ua amata le aso fou, faasolosolo atu lava le faiga o fale. Ia o le isi fale lea ou te nofonofo ai e faasauni atu foi le faiga o meaai a nai tama ma sauni atu e fesoasoani. Ia se mea. Ia o le lau Samoa lava ma mea uma faapena o lo o tau amataina ai lenei faamoemoe. Manaia tele le taumafai a nai uso i nei fuafuaga. Ia o le autilo atu lena i tai i le fafaga soo atu i le sami. Ia. Alofa, ua faasolo mai a tatou ulo ma a, fea mea i mea o mea mai fai meaai. Ia, o si fanau na o lo o fesoasoani malosi i le taumafaiga o meaai a tama tufuga. Ia, o le vaai atu lena i le galuega na uma ona faavae ananafi i le itu i uta. Auala. O le a galulue nei e ave i luga le piliki ma le tele o vaega manaomia.